Chini joto, tini je mass gathering, je tini luk kuthum panda o je phan manjak phaijak, chini joto takhuk tai bukhuk songno ang koinai. Borok yang bwskango phai joto hapnani bagwi chini mat bwskango lamao bir khaiyaui. Chini bwskango sara Tripura ni legendary singer, belai khorang kwtwi, tei rwchapmung borok bai Tiprasano haphar khogwi toninai. Chini borok gwnang chini da Anil no chini stage bwskango manmani bagwi joto pal khe yapha khorna bagwi koinai. Phai, boyos mukti khlai chwng. Hano lop samani tei bubagrani o sal pir samano chwng boni yago yapharinai. Kok tang bai kok lop bai khe kok kwtwi bai khe rwchap khwnariwi tini no oroni simi swmai tangwi ei bwskang chongmari no kwplai khainani bagwi chwng jottoni thani no kophogwi chini darano chwng o stage bwskango rwchap tanwi koinai. Ayango chini malwai rok phaibai suya kho. Phaiya kho sani swkang. Satung siring charanga tongma tai kisa le bokhorok heleng amla. Tei waisa yapha khorok lai phaila palai molai nai gana sabo. Yang ni ani sikla botolok maya khuja kana yapha khorok nang thaliya. Ang salai phang puri tol puri sai warang tawon na. Yapha khorok nang. Oke, sini phaikana phari sing tau sulukan lagi na. Bubagra long live! Animesh sir long live! Animesh sir long live! Animesh sir long live! Tipra Motha long live! Animesh sir long live! Long live, long live! Animesh sir long live! Long live, long live! Bubagra ke! Bubagra ke! Bubagra ke! Bas, bas, bas. Chalo. Belai belai hambai. Joto takhuk tai bukhuk songno norok jara tini chini thansa tai chini chobao Maharaj ni chobao logi rinai khaijak takhuk tai bukhuk songno koimung tongnai. Tabuk bo lama bwkhao tongnai joto takhuk tai bukhuk songno koimung tongo. Norok joto phai yang bwskango achuknani bagwi. Ani koimung tongnai volunteer rokno bo. Koimung tongnai volunteer rokno bo. Norok joto chini phainai takhuk tai bukhuk songno yang bwskango achuk rinani bagwi. Tinini je mass gathering o bwswk hajar borok ni kuthum wngnai. Tamni bagwi wngkha chini joto. Sir, tinini je lukuthum panda, 26 Asrambari ni lukuthum panda o bwswk hajar borok tini luku kuthumungo phainai lukurok? Tinini Asrambari Bidhan Sabha Kendro chini 48 polling booths tongo. Ebong Nirbachon Commission ni nishedhagga tongo, expenditure ni limitation tongo. Aborokno jotono naharwi chwng borok tubuna hwnkhe to protyek polling booth theke minimum 400-500 borok chwng twi phaimano. So we can gather even 20,000 people. Kintu expenditure boro thang klailini. Chwng aboni bagwi restrict khaikha, only 8,000 people will gather. Tini 8,000 borok gather khlainai ebong borok rokno jani jani source bai no phai, so that Election Commission wants, people want to come on their own, let them come. So, but we have said minimum the booth workers, our warriors will arrange 8,000 people to gather here. But vehicles we are providing, people are coming on their own. Borok jani jani arrangement bai no borok phai. So, 8,000 borokni target tini, oro 8,000 borok kuthumnai. Norok nukkhana already hai se. Norok live bo ri tongna hai se. Borok sorogo chaklai liya and michiler por michil phai tongo. Another half an hour, somosto borok o math no gerebwi sibnai. Hambai. Chwng to saimankha kwbangma koktwmani bisingtwi hai khe ba chwng field o nwng je 26 Asrambari o kwrwng kwrwng kami o thangwi lukurok bai malaiwi koklam salaio, lukurokni problem bahai khe solve khlainai aborokno sai khwnao. Aboni bisingtwi bo bahai asa bwswk margin pherwi vote kwplai wngno? Chwng chongo chini 48 ta polling booth o total vote chini pokhe 25,000 theke 28,000 vote chini pokhe phainai ebong 40,000 voter ni bisingo jodi 90% borok vote rwkha hwnkhe 36,000 rok oro vote casting wngwi mano ebong birodhi rokno chwng te 7-8 hajar vote bad rwkhai baki joto vote chini pokhe phainai. So hai khlai naikhai minimum 18 theke 20-21 hajar vote ni bebodano Tipra Motha oro joylab khlainani. E 26 constituency o wanjwi voter bwswk tong hai khe ba kuli de na Hindustani bwswk? 6000 ni kisisa kwbang chini wansa takhukrok ebong 2300 ni kacha kachi Hindustani. Otherwise, oro sana thangkhe Tiprasarok ek chetia, more than 80% voter o Tiprasa. Bwskangni salo je 16 tarigo je chongbari wngnai, a jorao kubun bosongni voter bwswk jortwi manno bahai khe expect khlai? Borok to asole oro BJP no vote rinani pokhe oi. BJP no vote riya mane IPFT no vote rina kok. Ar CPM no selengjagwi se borok BJP no tubman. CPM bo phirok thana kok. Borokni boktobyo hwnkhe belai clear. CPM no jodi vote rwkhai Congress rok, CPM rok borokno agino bujak tokjak. To ekta ongson borok Tipra Motha no safe party. Even CPM khainai wansa rok tongo, CPM tei phaiya. So Tipra Motha jehetu phainai, Tipra Motha vote rwnai. Abo naina thangwi to wansa takhuk rok bo borok chwngno no kwbang vote rwnai hinwi ma chongo, jogajog choli tongo. Meeting bo khlai paikha, khana bo tawaisa borokni jekhane belt, jemon Chamu Bosti, Bon Bazar, Asarambari, khana second round ni campaign se thang khana phung 9ta o thangwi sogwi. Ebong khanani big announcement nai aro prai 200-250 family BJP yakarwi kintu Tipra Motha khana jogdan khlai. Borok specially bong nokhlao borok jogdan khlaina muchung tongo. Tripura haste o thwngrwng bodolni bisingo Delhi hasteni joto neta paisugwi BJP bodolni wngwi hasteo phai joma wngjak. Phiyaba norok je ekok je rwlai khai tongmani, bahai khe samna khai manai borok? Neta phai mano hai. Holong saka o maichwlwi sarwi kuno mai achaiya. Tipra Motha already holong hai tabuk. Tipra Motha no swbainani ekmatro Ishwar nino shokti. Bahai khlai tini Tipra Motha wngkha. Abo ekmatro Bubagrani leadership no kintu borok rok ha kwmamani a dukho no prothom bar Tiprasa rok prothom bar sajak khai. Je kubui chini ha kwma khai. O ha kwmamano uddar khainani bagwi thansa sara Tiprasa rok tei kunu nukya hai. So thansa no rang bai pai maya. Rajnath, Narendra Modi hai borok rok bo Ambassa o jonosabha khaina bagwi se bus gari sara Tripura ni borok ma thumjio. Omo theke proman thansa ni no joy wngnai, BJP eba juda juda bodol rok taklai joy lab khainai. Tripura haste o tabuk Bubagra bai ringjak Tipra Mothani phaising twi. Tipra is coming, o montro, o theme no twi kami amchaio Tripura hasteni lukurokno je sai tongmani. Bwskangni 16 tarik chongbarini pore bwswk seat manai Tipra Motha ekok sorkar gothon khaimano norokni tabukni expect? Chini calculation o 34 theke 38 ta seat joylab khainani chini sombhabona oti bohut. Belai belai hambai joto tinini chini je mass gathering Tipra Mothani je chini Bharat Sardar ground o je songchajak kha, o songchajak o phai manjak phai chini joto takhuk tei bukhuk chwngno ani koimung tongnai chini gallery achukjak chini sikla rokno. chini takhuk tai bukhuk songno norok bwskang thang achuknani bagwi, tai jara twi kangwi tongnai, borokni bo twini bebosta tongo chini math ni char kuna, char digi no chini twini bebosta khlaijak tongo, jara twi nungna muchung tongnai rok norok aro thangwi twi nungwi mannai. Ani koimung tongnai gallery achuknai joto chini warriors rokno norok bwskang thang achuknani bagwi. Ang koinai tini chini je oro borom rinai chini bukhukjwk chini Bubar Debbarma, Yapri Debbarma, Sobana Debbarma tei Rosni Debbarma no moncho saka phainani bagwi. Ang tini Tipra Mothani je mass gathering bwskang phainai 16 February Bidhan Sabha nirbachon no twiwi je tini Bharat Sardar playground o songchajakha, o panda o ang tini pandani president chini Asrambari Block Committee ni Vice President borom gwnang Subol Singh Debbarma no pandani President chongwino bono ang koinai chini moncho saka phaiya hwnwi bini sinimung rinani bagwi tei aboni logi logi koinai chini borom ri yachaknai jwksongno borom rinani bagwi. Borom gwnang Subol Singh Debbarma no ang koinai bo bini sinimung riwi bono tei chini borom rinai rokbo borom riya swngnani bagwi. Hambai. Jotono koinai palkhe bokhorokna bagwi. Chini joto yang side o achuk tongnai ani siklarok, norok yango mat bukchang tongkha, yango thangwi rwchanai. Tamni bagwi hwnkha khe yango tongya kwrwi, chini yang bwskango mat khalingwi tongkha, yango joto naithok khe thanani bagwi koinai. Joto chini volunteer rok, norok je thaya phano tongdi, chini yang sakolom achuk tongnai rokno, chwng yang mat bwskango twlangwi ma khaina chanai. Teibo koinai. Ayang lama kinaro tongnai rok joto khat, chini field bukcha tongkho. Abono supungnani bagwi koinai. Norok jeng tei lai hwnwi ang yang tei phaimani, ta ang tei mang lai. Norok aro ang tei jeng tei lai hwnwi ang yang tei ta. Tabuk norok ang tei. O bag no kori. Noria. Yes, sir. Ito top se boyang tilayo. Oh my. Lamsa ko ta holong style ko hangga kari mas kami kara. Phaiya kha phaiya sari ta ang naisingno tamo. Gari ni thok tam rwya. Ang kisa, bisi ang kisa. Chini Chini borom rwnairokno chini sir no borom rwnai. Aboni yagulo ang chini manjana bai koinai. Chini nang bono chini bisano borom rimani logi logi yaphar. Joto khai school person, borom tar endra palja proman chini. Aboni yagulo ang khoroksa khoroksa khe monjono khainai Monjosa ni Rangtiti Debbarma. Ani koimung tongnai bo chini Monjosa khe bwchanani bagwi. Aboni pore koinai ang, aboni yagulo koinai ang chini Asrambari block president borom gwnang Amit Debbarma. Bono bo ang koinai chini Debbarma no bo chini Monjosa kanani bagwi. Aboni yagulo ang koinai chini borom gwnang chini Sabir, chini YTF Asrambari Block Committee ni President, bono bo koinai chini Monjosa kanani bagwi. Aboni pore ang koinai chini TWF ni President, borom gwnang Rima Debbarma. Bono bo koinai ang chini Monjosa kai borom gwnang bagwi. Joto palka yapha khorokbai lamsokna wngthun. Aboni pore chini zonal chairman, chini borom gwnang Biswa Debbarma no ang koinai Monjosa kanani bagwi, chini Khowai zonal ni vice chairman borom gwnang Khogesh Debbarma, bono bo koinai ang Monjosa kai chini, Monjosa kai sinimung rinani bagwi, tei borom rinani koinai borom rinani bagwi. Koinai Tulasikok sub zonal chairman borom gwnang Subhas Debbarma. Tei haino hai koiphinai chini Basaibari sub zonal ni chini chairman borom gwnang. Kwchar majaro kisa alada wngwi thango. Kokrwi ang bangkai yapha o sani kai jadugol jeta abo kisa fly mute diya diya dada ekটু fly mute diya. Chwngbo rwchapnai phano hukumu mukumno hamjakphano chwngbo nogo tongwi maliya. Chini bwkha kha kubuk sai phaio. Chwng hamjakmani bagwi nogo thwi tongwi maliya. Chawi to dalailiya. Chwng samni bagwi rwchapnai. Chini dopha komorwi thangkai. Abo chini belai uanama. Agartala hayo Jadukoli jeba thangkai chwng hinjago. Obo mwthak di. Khowai town hayo rwchapkai chwng sajago Jadukoli jeba mwthak di. Chini aro bo dukho nango. Opung sapung chwng bai rwchap jalaiba. Horni 2ta 1:30ta kubuni bosongni borokni lama tei thana klaikhani chini bwkhao kirima phaio. Wak tok tei jat tokni bwtharjak no. Chwng abono bano. Hai. O naidi ba. Naithok langmani naidi. Chini ha. Hapung thaisini twi buphuk sini mwchang lama se naidi. Jadu langmani naidi. O rangchak o jadu. Kusum kusum Tripura hano bubagrarok yaphari kwlangkha chwngno. O rangchak. Kusum kusum Tripura hano riwi le mangla kebono. Thwinani nangkhai ba thwinai. Phaidi chwng logi song rilaiano. Sir Animesh bo wanana nangya. Haino hai taisa saphirana. O rangchakni jadu songo. Phaide bayaro phaidi. Tiprasano khairoknai tei kunu. CAB tongmano CAA khaikha. O CAB ni choba khlainani thangtani khakla guli hapkha. Khakla guli hamri hamri da bode Tiprasano hamjak. O sal kwthang kwthang, kubak toktwi togwi bwtharwi de bode Tiprasano hamjak. Kuchuk watwi pang wasolok buchuk naile khapango wansuk o bongso. Phaidi pal baksa phaidi phaidi. Kuchuk twi birna toning bai tokha. Ani rwchapmung orono paikha jotono tei waisa khulum paikha. Pal khe joto pal khe khorok tisa yapha khorok ma bai koinai. Pal khai. Aw. Aw, belai khe chwngno jadu kolija bai a dopharokni khano khogwi mano. Tamni bagwi hinba siri sitini simino lob sajak o jadu kolija bai tak sini kwlangwi thango. Aboni bagwi jadu kolijani khorang rok khnakhai joto kharok bogla jago. Joto pal khe chini legendary singer Da Anil ni bagwi pal khe yapha khorokna bagwi. Thank you. Hari haino hai chwng swnamlaimung naiphiyoknai. Chini bukhukjwk phai sok paijak belai rwchapnai kwrwng kuk. Phari chwng bono sini nalaiyoknai. Chini bukhukjwk belai rwchapnai kwrwng tei khorang bo kwtwi jotoni khano khogwi talangmano a dopharokni joto nangmani gano rwchabwi kwlangwi mano. Phari chwng boni bwskango chwng sinimung ri. Chini bukhukjwk Krishna Debbarmano chini stage o phaiwi boni sinimung riwi kwlangnani bagwi bono koinai. Tei joto ayang khama tongnairok norok joto yang naharwi borokno joto yang ground o supungnani bagwi norokni thani koinai. Bukhukjwk Krishna no chini stage o kana bai koinai. Bukhukjwk Krishna singer ni bagwi joto pal khe khorang tisanani bagwi. Thank you. Phaidi chwng tabuk boni bukhuk twi chwng boni khorang tikhlai chwng gan tangsa khwnai nailaiyano. Phari dophano lob samani. O dopharokni bagwi biyal bibram tong tongma jorao gan bai phano a dopharokni khano thangsa risitu bwskango joto changi rignai khawi a dopharok thangna chitung. Hello, hello. Hello, hello. Hello, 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 hello. Ni candidate borom gwnang sir Animesh Debbarmano ang ani khulumung tei ani hambai yapharo tei tinini o kotor lukutum pandao ang bono tei chwng tini o constituency ni chwng bono lamsogo. Chini block committee president, hambai yapharo, hambai yapharo, chini joto tei bukhuk song, o satungni bisingtwi phano o pandao phai manjak phaimani bagwi. Ang kok kwbang sagla, phainai 16 tarik February, chini chongmani, chini 26 constituency o, chini candidate, borom gwnang sir Animesh Debbarmano, chwng Androso mario kwbang vote bai chwng kwplai ma khlainai, kwbang vote bai chwng kwplai ma khlainai. O 26 Asrambari chwng jitima to, o 26 Asrambari chwng jitima to jitinai. Jitimani bising, jitimani bo chwng kwbang vote khaiwi Tripura hasteni 26 ta chini asono chini candidate rijak tongo, 42 ta rijak tongo.